Jesu pen Pasian ahih manin ah a nu pen Pasian nu kici. A nu pen Pasian nu kici. Tua ahih manin kei pen kumpipa hi leng kei ka nu pen kumpipa nu kici ding ahi ve. Hi lo hi, bang hang hiam cih leh Lai Siangtho siam Bible scholars ten bang na gen uh hiam cih leh Mary pen BC 18 kum in ah a suak hi kha ding hi ci-in ah gen uh hi. Limtak na ngai lecin Lai Siangtho siamten ah Abraham pen BC 1996 kum in ah hong suak hi ci-in gen uh hi. Tua ahih manin Abraham a suah khit zawh kum 1978 khit pekpek teh Mary pen hong suak panpan hi. I theih dingah Mary pen Abraham sangin ah kum 1978 in ah nau zaw hi. Kum 1978 in ah Abraham pen Mary sangin ah upa zaw hi. Tua ahih leh Johan lian 8 neu 58na sungah Jesu in a man taktakin ci lehang Abraham pian ma-in kei ka om khin hi ci hi. Thu khat hong dong nuam ing. Na nu le nang kua u zaw? Ngaihsun thei dingin ah hong lamen ing. Mary sangin kum 1900 val bangin Abraham upa zaw hi. Jesu in ah tua Abraham pian ma-in kei ka om khin hi ci ziau hi. Tua ahih manin ah Abraham a sih khit dildel kum 1900 val khit pekpek teh hong na suak panpan tua Mary pen Abraham pian ma pekin kei ka om khin zo hi a ci vanglian Pasian i nu hi thei peuhmah ding ahi hiam? Hi thei ngiat lo hi. Paunak lian 8:23na sungah leitung a om ma pek tangtawng pekin kei ka om khin zo hi ci hi. Tua ahih manin piangsakpa le piansaknate koi om masa zaw ding ahi hiam? I tel dingah Pasian pen piangsakpa hi-in Mary pen piansak ahi hi. Tua ahih manin Pasian pen mihing bawlpa hi a, Mary pen Pasian bawlsa ahi hi. Tua ahih manin Pasian bawlsa numei khat pen Pasian nu suak thei ngei lo ding hi. RC ten Mary pen Pasian nu na suahsak giap uh pen hang tham hong sa in, laha tahsim tham hong sa kai ve. Kei pen a masa le a nunung, a kipatna le a tawpna, Alpha le Omega ka hi hi, a cih khit nungsang i Pasian khong a nu ding khong guan tawmtawm, nu khong neihsak tawmtawm kei cih pen doctrine upna lauhuai mahmah khat hi mawk hi. Pasian koi dan a hong piang ai tam, Pasian kuan piangsak ai tam cih toto khong pen maw, a kiciangtan mihing khuak tawh theih sawm a na ngaihsutsut le maw, hong gen ning, normal panin abnormal kisuak thei, lungsim paikhial thei hi. Johan lian 2 a neu 4na sungah Jesu in ah Mary pen nu aw na ci lo a, numei aw na ci ziau lel hi. Mary in ah Jesu kiangah lenggahzu bei ta hi a cih leh Jesu in ah aw hi maw nu na ci vet lo ahi ve. Bang ci hiam cih leh numei aw, ka hun tung nai lo hi na cihsan ziau lel hi. Tua in bang hong lak hiam cih leh Mary in Jesu i tungah bangmah thuneihna nei ngiat lo, authority nei ngiat lo ahihna pen hong lakkhia hi. Mate 12:49-50na sungah mi kim khat in Jesu kiangah a pualamah na nu le na sanggamten hong hopih nuam hi a cih leh Jesu in ah kua bangte hi a ka nu na cih uh, kua bangte hi a ka sanggamte na cih uh, vantunga Pa deihna banga nungta kalsuan a gamta mite pen ka nu le ka sanggamte ahi uh hi na ci ziau lel hi. A Johan 19:2-6, singlamteh tung pan Jesu in Mary kiangah nu aw na ci dakdak dek suai lo ahi ve. Numei aw, tua lai-ah na tapa om hi na ci hi. Jesu in ah Mary pen nu aw ci na sam ngei peuhmah lo a, numei aw, numei aw na ci hi. Tua ahih manin ah Hindu Buddha te khawng in ah na Pasian in nu a nei hiam cih dan khawng a dotna hong dong mawk leh, aw nei mah ei, Mary pen Pasian nu ahi hi cih dan khawng a na dawnkhak ding uh hong dahpih lua kai ve. Bang hiam cih leh auh lo ding hi ve. RC te in ah Mary pen Pasian nu a suahsak gawp pongmawk uh hangin ah Lai Siangtho sungah Mary pen Pasian nu ahi hi a kicihna mun Lai Siangtho a tetti a thauhtha lah theih ding peuhmah Lai Siangtho sungah om vet lo mawk ahi ve. Mawh nei numei khat pen mawhna a nei kilkel lo Pasian i nu va suahsak gawp pen zu a dawndawn zi nih a nei pasal khat pastor pawlpi kem sia dinga yathu va sot gawp tawh kibang ahi ve. Khristian mipite in ah vantung thungetna pen 150 vei hong ngen ciatciat hi ci. Khristian masaten AD 400 kim in ah vantung thungetna pen 150 vei, mate 150 vei pen hong ngen ciatciat hi ci. Aw hi maw, 150 vei ngen ciatciat napi in bang hanga 151 vei ngen lo sese? Vantung thungetna 150 vei na ngen ngekngek unla, na lumlet thapai unla, na ngen pha kikkik un ci-a Jesu i hong vaikhakna le hong sawlna Lai Siangtho mun hong lak dih o, hehpihna tawh. Ka simkhak ngei Lai Siangtho in bang hiam cih leh Mate lian 6 a neu 7, thu na nget uh tak ciangin i thungetsa uh leh Pasian in hong dawng deuh ding hi ci-a a ngaihsun Gentile mite bangin ah khiatna a nei tumteng khol lo kammal tampi na luilui se kei un ci. Tua ahih manin ah vantung thungetna pen khatvei nget in ah second 40 sawt dingin tuat leng, 150 vei lumlet ngekngek in hi leng second 6000 sawt ding hi. Tua second 6000te pen a minute a i tuat toh tak ciangin minute 100 hong cing to hi. Tua minute 100te pen a nai in i tuat toh tak teh nai 1 le minute 40 hong cing to hi. Tua ahih man nai 1 le minute 40 sung bang thungetsa teng ngen pha kikkik, a pat panpan pha kikkik, lumlet thapai kei cih pen en a Lai Siangtho i sim mah banga thu saupi ngen leng pen Pasian hong dawng zaw deuh ding cih dan a a ngaihsun Gentile mite banga thu saupi ngen in ngetsa teng luilui luilui kik cih pen bel Pasian zong na a na sam ve vua. Hih dante khong pen a kuate cih dan leh Lui a suai na. Lui a a suai na hi ve. Tua hi ciangah Jeremiah 29:13na sungah lungsim khempeuh tawh kei nong zon uh leh nong mu ding uh hi ci. Vaipan mahmah ahi ve. Lungsim khempeuh sungkhia khatvei thu na nget ziau pen Pasian lungtang pen mih lua mai ahi ve. Amen. Tua ahih man 150 vei tak hi khin kawmah phun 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 cih mawk pen i gensim a idolatry, milim biakna hi mai ahi ve. Ahi zongin tua 150 dong hong nget uh ciangin mangngilh pahpah loh nading, a mangngilh pahpah loh nadingin suangtang kaikhawmin khat khit khat in ah 150 vei a cin dong suangtang tawh hong ciamteh uh hi ci. 137 vei i nget khit takteh i nget zah vei manghilh kiau se leng vaisah tak ding ahi ve maw sia. I thunget zahsa manghilh ding lunghimawh kawmkawm a thunget bel Jeremiah lian 29 a neu 13, i lungsim khempeuh bel Pasian mai-ah kisungkhia thei kei inteh maw sia. I thunget zah vei khong suangtang khong tawh va ciamteh thapai kei cih pen vai a sah mah kei dia. Thungen dinga theihsa takpi suangtang khong va kaikhawm masa kei cih pen tengtak i neih ding lah hi sam lo. Khi khong khin kei cih pen na gen mah banga vai a sah mahmah khat hi mawk ahi ve. Vai a pan mahmah khat pen vai a sahsak gawp na hi ve vua. A ci taktak leng pen mihingte in i sep zawh loh thu vaisah khempeuh Calvary singlamteh tungah Jesu in ah hong zawhpih khitsa ahi ve. Mawhna khelhna khat peuhpeuh i bawlkhak tak ciangah i mawhna a mai nadingah siampite kiang khawngah tuuno khat tawh maw, keel khat tawh maw va pai langlang a kul hi nawn lo ahi ve. Bang hang? Tuuno Jesu sisan hong kibu khin ta hi. Ni khat ni takteh tua Jesu pen kumpi in hong paisuk ding a, tu laitak ahih leh eite adingin ah siampi lian pen hong sepsak ahi hi. Johan masa lian 1 a neu 9, Pasian kiangah i mawhnate va pulak leng amah citak thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate hong siangsak ding hi ci hi. I Lai Siangtho in ah na mawhnate uh a mai nadingin ah sa sisan luan kul hi, aklui kang sisan taksak kul hi, khi khin ngakngak kul hi, thu 150 vei lum letlet kul hi, RC Topate kiang zot kul hi, bum leh theite kiang zot kul hi, phuisam theite kiang zot kul hi, Kawl phungcite kiangah zot kul hi, hong ci lo ahi ve. Pasian kiangah i mawhnate va pulak leng amah citak thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate hong siangsak ding hi, na ci lel hi. Bishopte kiang va zuan un, Popete kiang va zuan un, Cardinalste kiang va zuan un, Archbishopte kiang va zuan un ci lo. Pasian kiangah i mawhnate direct in pulak lel leng zong amah citak thuman lel ahih manin i mawhnate hong maisak dinga i hoih lohnate hong sawp siang ding hi, ci lel ahi ve. I Lai Siangtho Johan masa lian 1 neu 9na i sim tak ciangin ah vaisah nading khat zong om lo, vaipan mahmah, nuam mahmah, kisuakta mahmah, Pasian tawh direct a mihingte kiho theihna a khuan ahi, tua hamphatna a ngahte hi ve hang aw. Amen. Tua hi tak ciangah mawtaw kawm khawnga, setbingsi kawm khawnga, lamsiauh kawm khawnga, cycle hawl kawm khawnga, vanleng tungtuan kawm khawnga, an huan kawmkawm khawnga pen Pasian tawh direct a a kiho theite hi ve. Praise the Lord. Tua hamphatna khawng pen no vaisaksak kei lo ding na hi ve uh. Tua ahih manin ah khi khinkhin cih pen gentehna in ah kal khat khualzin nading bang a nei hi-in, na khi pua mangngilh in vanleng tung maw, mawtaw tung maw, meileng tung maw khat ah thu la ngen nuam si, thu pen 150 vei lumlet ding hi mawk na hih tak ciang na khutmete na cin lo, buai mahmah, gim mahmah ding na hi ve. Tua ahih tak ciangah hong theisak nuam ing. Calvary singlamteh tungah Tano Jesu Khrist in ah a buaihuai a vaisah khempeuh, mihingte sep zo loh ding khempeuh pen hong sepsak khin ta hi. Hong na zawhpih khitsa ahi hi. Jesu zawhsa pen sep kikkik sawm nawn ken cih hong vaikhak nuam hi ing. Tua ahih manin ah hong deihsak ing. Nang le nang gim kiguanguan ken. Nang le nang dan kipia tawmtawm kei in. Nang le nang kivaisahsak tawmtawm kei in. Jesu zawhsate Jesu zawhsa bangin koih inla, sep kikkik sawm nawn kei in, gim lua ni teh cih hong gen nuam hi ing. Ka thukhupna nadingin bang hong gen nuam ka hiam cih leh, khi khinna cihte le vantung thungetna 150 vei khi khin kawmkawmin a pat pan pan pha kikkik in na lumlet thapai un cin, Jesu kiang pan sawlna le Mary kiang pan sawlna ahi zongin, Mary pen Pasian nu ahi hi ci-a a ki-atna Lai Siangtho mun, Lai Siangtho bu 60 le bu gukte sung panin nong lahkhiat theih vua leh, ko Tuiphumte, UPC te, EBC te, SDA te, AG te in ah hong zuihpih lian dingin ah a ready sa in ah a om hi ung. Ahi zongin tuni ciang dong tua bang upna nengnengte pen kong zuihpih zawh lohna uh pen Lai Siangtho sungah om lo le Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin ah tuni ciang dong hong zuihpih zo lo ka hi uh hi. Hong zuihpih zo ngei lo ding hi ung cih tuni in ah na phawk theih dingun hong gen phapha ka hi hi. Lungdam mahmah hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen.